Kembali lagi di YouTube channel Klinik Mahaba atau Joko Mahaba pada hari Selasa tanggal 20 Oktober 2020. Dan ini pasien yang selanjutnya sedang ditotok refleksi pada bagian saraf lensa. Dan ini Bu Rahman. Pasien yang pertama sedang didolphin kretek yang ditunggu mulai 1 sampai 6. Atas nama Bu Rina, janinnya 129, karbonnya 69, janinnya 9 mg. Jadi fokusnya sesak nafas, migrain, batuk bronkitis, saraf koroner. Albumin. Dan ini sedang direfleksi pada bagian kepala. Dan sekarang kemudian ditotok refleksi pada bagian perut dan lanjut pada bagian paha. Kemudian ditotok refleksi pada bagian betis dan lanjut pada bagian saraf sendi lutut. Dengan fokus sakitnya sesak nafas, migrain, batuk bronkitis, saraf koroner, kaki bengkak, albumin. Kemudian ditotok refleksi pada bagian pergelangan kaki. Dan lanjut ditotok refleksi pada bagian telapak kaki dan juga jari-jari kaki. Pada fokus sakitnya batuk bronkitis, pada urutan nomor 14, titik refleksi pada telapak kaki. Dan sekarang sedang ditotok refleksi pada bagian pergelangan kaki, yakni pada bagian kaki kanan. Di depan juga ada pasien yang sedang didolphin kaki. Ini pasien yang sedang didolphin kaki, dan ini baru saja di kasur pemanas. Dan selanjutnya direfleksi menggunakan alat dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Terus cara darahnya pelan-pelan sambil biru niki, berarti uangnya wis gampang sesuai. Bangun tidur, mari kerja. Dan selanjutnya direfleksi menggunakan alat dolphin kembali. Selanjutnya ditotok refleksi pada bagian saraf sendi lutut dan pada bagian paha. Selanjutnya direfleksi menggunakan alat dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Kemudian tahapan yang kelima, direfleksi menggunakan metode aliran listrik. Yang pertama-tama diolesi dengan air asma terlebih dahulu, kemudian ditekankan pada bagian saraf inti.
mungkin jelas itu namanya kursus. Nggih. Cilik mau yang gedebek mana? Menampung itu susah loh. Ini mau yang gedebek nih. Nggih. Terus Indonesia itu masih ada itu semangat pun. Terus kita harus kenapa pun. Ya. Ada nih gini kalau bisa gedebek. Iya. Nanti Masih Surabaya mana? mungkin mungkin Saya mau jadi mana ini? Alfian mungkin macam begini. mungkin Saling rasanya orang kaya. sehat masih bisa tempe. Ini kursi nggak bisa memakai rutin bisa. Dan ini pasien yang selanjutnya sedang ditensi, tekanan darah, paru-paru, dan juga jantungnya. Dan selanjutnya tahapan yang ke-6, direfleksi dolphin kretek yang ditunggu mulai 1 sampai 6 menit. Kalau jiwa tak terkait sama